sore rekan semuanya, ya, Wei Laoshi, perkenalkan nama saya Victor. Saya ikut kelas Chang Zhen Jie ini sudah cukup lama ya, mungkin sudah ada 3 tahun lalu itu masih di CPI latihan. Tapi kelas tingkat atasnya belum berani pada saat itu. Nah, cuma mungkin saat ini karena ada ketemu satu yang namanya Wei Laoshi, dia ada kasih tahu ada buka kelas, katanya itu tidak sulit, ya akhirnya saya berani coba. Ya selama ini kesaksian saya memang saya hanya terapi kepada teman dan kebanyakan pun anak saya sendiri. Nah, yang paling mengesankan terakhir kali ini itu anak saya yang masih umur 7 bulan, lebih kurang 7 bulan. Dia tidurnya itu dari mulai 1 bulan itu tidurnya sering ngorok, seorang ngorok, walaupun itu dia tidak capek ataupun biasa saja, tidak ada kegiatan pun tidurnya ngorok. Nah, jadi saya coba terapi udah bisa dibilang ada masuk 3 minggu. Rata-rata setiap kali terapi itu pertama kali itu saya terapi gak lama, saya karena gak berani ya, masih kecil saya gak berani, saya terapi 15 menit saja. Nah, lebih kurang 2 hari sekali. Tapi berlanjut terus sampai semalam. Nah, semalam malam saya coba karena Wei Laoshi bilang paling tidak harus setengah jam ya. Nah, karena selama ini ya anak saya masih kecil, saya berani itu lebih kurang sudah masuk ke 3 bulan ini saya terapi. Sebelumnya cari dokter semua katanya sih nggak masalah. Nah, cuma semalam saya terapi malam dan pulang saya terapi lebih kurang ada hampir 1 jam, ya 55 menit lebih lah saya lihat. Nah, memang tidurnya masih ada sedikit ngorok. Paginya saya bangun jam 4 gitu, saya coba terapi lagi karena suaranya masih ada. Saya terapi lebih kurang ada 1 jam 10 menit. 10 menit lebih agak sampai 10 menit, 1 jam 10 menit lebih. Habis itu tadi siang saya ditelepon sama mertua, katanya sudah tidak ada ngorok lagi. Wow. Menurut saya memang biasa ya, tapi tinggal keberanian kita bagaimana kita berani mencoba walaupun masih bayi gitu ya, 7 bulan. Ya, sekian, terima kasih.